Дала вай санна болчу гӀийлачу нахе дукха куьг къевлина а ма хила, дукха дӀадаьстина а ма хила, юкъа накъара хила аьлла, сагӀина хӀума ца луш ма Ӏе аьлла. ХӀунда аьлча сагӀа иза беркат ду, даьхни хьавац цуьнан да, АллахӀ Дела ву. Дала делла ду, Дала дӀадоккхур долуш ву, бусалба стеган дог иштта тешна хила деза. ХӀунда аьлча хийла къе миска хиларх мичара догӀу ца хууш, даьхни хьо хьой цецвуьйлуш, хӀара хӀума доккха хӀума ду бохуш, цхьаволу стаг кхера а кхоьруш, шена тӀе моцаза догӀу. Делахь ма доккха хӀума ду хӀара, суна иштта Дала со зуьйш ву те бохуш, мелла сагӀина луш верг хаало вайна юкъахь, иштта дика нах бу вайна юкъахь, комаьрша нах бу, уьш ву болуш дика ду. ТӀаккха Къуръанций, суннатций некъ лоцуш, сагӀа бохург и доккха хӀума ду, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шиъ малик ду аьлла доӀа деш. Ахь сагӀина хӀума елча: «اللهم أعط فلانا خلفا», везан Дела, цуьнан даьхни меттахӀоттае олу. Эхартахь 700-га кхаччалц ял ю хьуна, дуьне чохь меттахӀоттае олий доӀа ду хьуна. Дала цуьнан доӀин жоп луш ду. СагӀина хӀума ца еллуш къорум стаг хуьлу, ша и сагӀина делча, ша шена дӀа лахлур ду моьттуш, оцу даьхнах дог хоттавелла стаг ву иза. Оцу даьхнах дог хоттавелла стаг и дӀадаьлча цомгуш хуьлу, могуш воцуш хуьлу, дог дика ца хуьлу цуьнан, цхьаволчуьнга лало иза, цхьаволчуьнга ца лало иза, делахь стеган иймане, хьоле хьаьжжина ду иза. Цундела къорамалла, бӀаьрмецкалла бохуш долу ниг вон гӀиллакх ду, цунах дӀавала хьажа веза хӀора. Дерриге дӀало бохург дац иза, дерриге охьадилла бохург дац иза, цхьа нах шайга сагӀина хӀума ялар дика ду аьлча, шайгара хӀума дӀайоьхуш шаьш хьийзадо моьттуш, иштта хуьлу. Вай бохуш дерг, хьайн дог реза дина, хьайн беркат хир дац те, доьзална беркат хир дац те, хьайн даьхни дебар дац те аьлла, ахь даггара делла, хьанал цӀена хьоьгара нуьцкъаш доккхуш дерг дац, иза-м сагӀа ца хуьлу нуьцкъаш делларг, моттаргӀина делларг, тӀаккха юьхькӀоман я хаза цӀарман бохуш делларш, уьш-м сагӀанаш дац, сагӀа ду-кх хьайн дог реза дина, Дала хьайна деллачу ниӀмате, ниӀмат мискачу стагана, гӀийлачу стагана, Делан дин дӀагӀон долу Делан дуьхьа ахь сагӀина делла ша дерриге. Иза бакъалла сагӀа ду. Иза беркат ду. Хьан оьмар беркате еш хан яхйо олу сагӀано Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург хӀун ду аьлча, хьан оьмар беркате хуьлу боху маьӀна ду. Хьуна тоьаш ю-кх иза. Ламаз да хан хуьлу хьан, доьзал воспитать бан хан хуьлу хьан, рицкъ лагӀа хан хуьлу хьан. Дала хьуна хьайн оьмарехь беркат далар и хьан хан яхъялар ду. Беркат ца деллачу стагана хан ца тоьа, вижар ца гӀо, ламаз да хан ца тоьа цунна ур-атталла. Ламаз да, хьадди, ведди ша мича эккхар, хӀун дийр ду ца хууш, хан ца тоьа, ша хан я яц бохуш, ведда лелаш верг хуьлу. Иза тӀаьхьара заман билгалонех билгало ю.